Aw, amahai Dophano Hamjaknai, Hano Hamjaknai, Sakni Dophani bagui choba khainai, bororoke osungsaro asuk dugui tongui maya, bo jesa panongo hamya pano kalayo eba hano pano yakarui ma thango. Pyawa Chini Sar Bijoy Hrangkhal bo tini saksori hamya ongwinai bini je nogo thangwi Chini je Tiprasa Dophano Hamjaknai samung tangui tongnai Chini Maharaja Product Kishore Maliko Debborma Chini Bubagra bo tini thanginai bobai malaikha o norok o mangpilu nugui tongkhana Chini abono karibo Chini Sar MLA Bishoketu tai Chini MDC Runel Debborma tai Chini TTA Chini CM je Purno Chandra Jamatia Kiti Kroksata Khub Okra Tongo Pyawang Bini Bumga mention Khai Malia Angkai Borok Chini Bijoy Hrangkhal no Borok Nai Laikha Tei Boy Palkhe Putrok Kilekha Khaklai Bodaktina Hami Bojawan Hene Dophani Samungi Bagai